315-нчи гьадис. عن عبد الله رضي الله عنه. Абдуллагьдан, оьзюгер Аллагь рази болсун, قال, айта эди: ألأم أخلاق المؤمن الفحش. Мен бек айып этемен муъмин адамны къылыкъларындан болмакъ эрши сёзню авзундан сёйлейген адам. Бар чы арабызда бусурманларбыз деп айланагъан, Аллагь сакъласын, нас сёзню сёйлемекни сангъа да санамай, бир затгъа да санамай. سمعت علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Бирдагъы асгьабалардан айта бириси: Али асгьабаны эшитдим деп айта, айта туруп: لعن اللعانون. Налат берип юрюген адамлар оьзлеге налат берилди деген. Ай, сагъа шо налатынг къайтып геле деген. قال مروان, кимлердир налат берегенлер? الذين يلعنون الناس, инсанлагъа налат берегенлер. Оьзлеге де шо налат геле. Аллагьны налаты гелсе, къутсузлукъ, берекетсиз адам, оьзюню иманын бузагъан адам. Шолай яман хасиятдыр налат бермек. والحمد لله رب العالمين. 317-нчи гьадис. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال النبي, Пайхаммар айтды дей, صلى الله عليه وسلم: إن اللعانين لا يكونون يوم القيامة شهداء ولا شفعاء. Налат берип яшагъан адамлар яшавун, къыямат гюн биревге де яхшы затгъа, ола, мен де шагьатман деп, шагьатлыгъы къабул этмес. Шагьатлыгъын къабул, шагьатгъа тиймейсен деп, шолай эниш тюшер шоланы абуру. ولا شفعاء, биревге де шафаатлыкъ этип де болмас деди. Ай, биревге кёмек этип, оьзюню яхшылыкълары булан яда бир зат булан. Гёресиз, янгыз дюньяда налат берилмек булан битмей экен, ахыратда да шо адамны абуру болмай экен. Аллагь сакъласын. والحمد لله رب العالمين.